Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Büün büük sevinmeliklän hem gururlan selemneeriz sizi "Onnar bizä örnek" programasınnan. Bulunêrız biz büün Caltay küüyünün gimnaziyasında. Meraklı bir insannan, bir üürediciylän hem gerçektän bir gagauzkaylan büün neetleneriz lafetmää, angısı kendi yaşamasını uşakların terbiya etmesinä adamış hem bununnan barabar gagauzluu hem gagauz kulturasını diil sade küüdä, ama gimnaziyada da ilerleder. Evdokiya Petkoviç üüredicilik yolunu taa küçüktän ayırmış. Bu üüsek adı, üüredici, o büük havezlän hem gururlan 49 yıl götürer. Evdokiya Petrovna, isteerim sizä sölemää en ilkin saa olasınız, ani kayıl oldunuz bizi kabletmää. Ama adetçä programamızı başlêêrız insanın aylesindän. Siz nesoy bir ayledä duudunuz? Ana-bobaylan verilän nasaatlar uşaklara nesoydular? Yardımcı oldular mı onnar sizä yaşamakta? Bän duudum bir, var nicä demää, pek küçük ayledä. Neçin deyni bän bir uşaktım ayledä. Anam da öldü benim pek tez, 35 yaşında, bän şkolaya taa gidärkän. Da soracım bän te bitirdim şkolayı, üürenmää gittim. Ama ne kadar da te maaledä uşaklar o zaman vardı çok. Da kaçınardık uşaklarlan da, bän hep bir üürediciyi kovalardım onnara. Hep bir onnarı üüredärdim da, o kadar bendä pek yattı üreemä te bu gagauzların adetleri, türküleri, oyunnarı. Da hep bir neetlenärdim, ani ne zaman şkolada açan işleyecäm, bän bunnarı her zaman ilerledecäm. Neçin deyni bän gagauzların o kadar derindän hem dä beenerim, sıcak ürekli insannar bizim gagauzlar, bän ölä sayêrım. Hem dä savaştım her zaman, ani uşaklara da bunnarı terbiya edip tä sölemää, göstermää. Sölemää sade o az. Açan uşaa gösterersin naşı, o zaman te uşak taa islää annêêr da. O için biz savaştık, ani türküleri çok çalmaa, oyunnarı çok oynamaa. Evdokiya Petrovna, ama nesoy, bobanız mı sizi büüttü, osa babu-dädu mu yanınızda vardı? Babu-dädu vardı yanımızda, ama bobam kaldı da, sora bobam evlendi. Da ikinci anam oldu. Da onunnan yaşadım bir tanä, ama nicä o vakıtlar beni olmalı ölä üürettilär, ani seslemää. Bän her zaman sesledim, bir dä bir şeycik tä sorulmadık yapmadım. Te nicä şkolaya da geldim, da uşaklara da, üüredicilerä dä herkez söleerim deyim. Bän te ne kadar işleerim, bän yoktu bir dä zaman yaptım ölä bir iş, ani diil lääzım yapmaa. Так siz dä yapın o türlü klasıma, bän söleerim. Neçin klasın rukovoditeli lääzım benzesin uşaklar, bän deyim, benzeyin. Yapın ölä. Deerim, diil lääzım, yapın. Bu yaşamak prinţiplerinä görä Evdokiya Petrovna kendi uşaklarını da terbiya etmiş. Ama benim var dört çocuum. Üçü, nicä demää, ani ikisi işleerlär Moskvada, yaşêêrlar, işleerlär orada. Biricii Çadırda yaşêêr, işleer. A bir çocuum benim Allahtan olmalı monah oldu. Mediţinskiy bitirdi da monaşestvo kabletti. O türlü, onun yolu öleydi olmalı. Bobasına açan sordu, bobası dedi, bän sana karışmêêrım. O senin, sän ayırdın bu yolu. Raz ayırdın bu yolu, git sän o yoldan. Neredä götürer izmetini bu? Pridnestroviyada, Rıbniţadan bir iş ötää. Selo Stroinţı, Ioanno-Predteçenskiy monastır. On iyeromonah İosif. Adıydı onun yaşamasında Viktor. Ayırdıydık o adı, bobası ayırdıydı, ani o победитель. Da soracım te o kendisi ayırdı bu yolu, istedi olmaa monah da, biz dä ilktän bän nicä ana gibi birazcık zorca geçirdim bu vakıtı. Ama canım acardı pek. Ama soracım vakıt geçtiynän annadım, ani o ayırdı Allahın yolunu. Neçin bän bu kadar pek gücendim bu iş için, ama şindi bän birazcık uslandım. Da. Evdokiya Petrovna, sölediniz, ani küçüktän taa maaledä oynarkan uşaklarlan dizip onnarı urok gibi bir şey savaşarmışsınız onnara yapmaa. Şkolayı başardıktan sora neredä üürendiniz? Bän şkoladan sora da benim malim dedi bana ölä: senin yok ne anan, boban da yaşêêr, ama anan yok, yok seni kim ne üüretsin. Hem dä yok sana dayak ileri dooru, anan, nicä kardaşın, kızkardaşın yok. Ama sän ilkin üüren terzilii. Da sora, sän istärsän ministr ol. Tefit söleyim o lafları, nicä bana malim dedi. Da üürendim, ilkin terziliyi bitirdim. Sora öteyä dooru bir tanä genä üürendim, ama bunu da bilerim, hem dä bän yaşamamda yoka herbir işä tölä olardım, mukayet olardım üürenmää herbir işi. Bana, bendä öleydi bir fikir, ani bana gelärdi, ani karı herbir işlän bilsin. Tölä bendä gelärdi. Ama nicä adam herbir iş yok nicä bilsin, ama ne kadar var nicä savaştım, üürettim. Te uşaklara daje krujoklarda üürederim. Sora bir yılın yaptıydım валяние шерстью, düümä, yapayı düümä. Gittik ki daje başka küülerdä dä çaardılar bizi. Yaptım master-klass şkolada. Gagauziyadan uçitellär, üüredicilär geldilär, oturdular, gördülär, üürendilär da onnar da meraklandılar bu işlän. Da sora çaardılar bizi воскресный şkolaya Çadıra. Orada gösterdik bunu. Sora Kozaya gittik. Da tölä meraklandım. İlerledersiniz siz gagauzların evelki zanaatlarını. Pek işlemää, dikmää onnarı üürederim. Bän uşaklıımdan taa küçükkän, te şkoladan geldiynän, mama bana deerdi, te bu işlemeciyi dikçän, açan te bu kadarcık dikçän, sora bir tanä uroklarını yapacan. Da hergün tölä taa işlemää dikärdim, sora uroklarımı yapardım. Vardı, havezim dä vardı. Büünkü uşaklar havezlän mi kablederlär bu işi? İsteerlär mi zanaatlanmaa, meraklanêrlar mı? Var uşaklar, ani meraklanêrlar. Ama herbir iş, herbir uşak meraklanmêêr te şindi bu vakıtta. Ama açan bän çekettim işlemää, o kadar havezlän uşaklar herbir şey yapardılar. Ne bän gösterärdim, uroklarda da yapardılar, ne, ani krujoklarda da. Bän koydum vıstavka Çadırda, Komratta vıstavka koydum uşakların işlerini. Da hepsicii insan mayıl olardı, meraklanardı o işlerä, ani bu uşaklar bölä işlär yapmışlar. Ama şindi beki vakıt ölä, ani uşaklar pek istämeerlär bölä işlän meraklanmaa. Ama vakıtlar da geçer, şindi döner biraz vakıtlar geeri, insan başlêêr annamaa, ani bu bizim adetlerimiz, hem onnar bizim zenginniklerimiz, biz lääzım onnarı koruyalım. Hem kimin var kuvedindä büünkü gündä, üüredicilerin mi, ana-bobaların mı, babuların mı, onnar savaşêrlar bu gençleri az buçuk, ama göstermää, üüretmää, ani uşakların kalsın akıllarında dedelerimizin zanaatları. Da, Alön, ama te bän açan bu adetlär sölämeer, uşaklar adetlerä görä tölä meraklanêrlar. Biz gösterdik bıldır düün adetlerini burada uşaklarlan gösterdik. Gösterdik godayı da, nicä annaşmak ta, nicä düünürcülük tä gösterdik. Sora biz kiyatlarda var, beki okudunuz, Todur Zanetlan çıkardık kiyat, çıkardık video, millet yortuları. Orada var. Biz gösterdik ki lazerki, uşaklara diktim 10 fistancık. Bän dä analar, bobalar birazcık yardım, analar yardım ettilär birazcık. Hem taa çok bän onnara birazcık, bän kendim yaptım biraz. Da diktik tä o uşaklarlan gösterdik lazerki. Gittik, çaldık, üürettim onnarı lazerki türküsünü, çaldılar lazerki türkülerini, biz çıkardık onnarı. Sora çıkardık germançu. Ani olêr mayın 14-ündä enicesinä. Onu da çıkardık. Çamurdan yaptık kuklacık, yaptık nicä düşer, giidirdik onu. Sora gittik onu suya sıbıttık. Nicä düşer, yaptık hepsini, dalda hepsini, geldiynän evä koyduk nicä pomana gibi. A bu yortu olarmış o beter, ani insan evelki vakıtta bunu yaparmışlar, ani yaamur yaasın deyni. Yaamur çaarmak bir adet. Da, da. Sevgi hem havez göstermää, annatmaa, üüretmää uşakları gagauz adetlerinä hem türkülerinä sünmäz yıldız gibi Evdokiya Petrovnanın üreendä büün dä yanêr. Bir dä başka erä gitmedim işä, hep bu iştä işleerim. Bana daje tölä korkunç gider, ani bän laf edeyim, ani bän neredänsä başka erä gidecäm. Bana burası nicä, ani kendi evim. Bu kadar paalı bana geler bu. Hem bän dä o kadar beenerim, o kadar severim bän bu işimi. Ani uşaklara da te krujokta bu yıl bölä yaparsın, naşey da, ileriyecän bän uje düşünerim, naşey bän yapacam onnarlan taa başka bir şey. Ani uşaklara meraklı olsunnar da onnar istesinnär gelmää bana krujoklara. Da her yılın te diiştirerim bu krujokların işini. 50 yıl gelän zamandan çekince siz şkolaya adımınızı yaptınız üüredici olarak. Da. Bän büün düşünämeerim, nesoy var nicä bir insan 50 yıl işlesin uşaklarlan. Çok geçti uşak elimdän. Ama bän te bir dä kerä te bıkmadım, ani gelmää şkola. Beni herzaman çeker gelmää, açan olêr bizdä otpuskamız. Bizim dä otpuska uzunca birazcık. Bän kak nicä bir halatlêêrım, bitsä dä gideyim, uje şansora da çekedeyim işlemää dä. Annadêrım naşsa uşaklara taa eni bir şey. Adetleri beenerim, oyunnarı beenerim, türküleri beenerim. Benim anam pek erken öldü, ama ondan bän çok türkülär üürendim. Sora çok yazdım türkülär bän genä gagauzlar için. Şiir yazdım, Tanasoglu için yazdım, çakirlär için çok yazdım. Bizim o çakirlär, büük adamnar, üüsek erdä adamnar, ayozlu adamnar, onnar için yok nicä yazmamaa, neçin onnar lääzım unudulsunnar, onnar için lääzım herzaman lafetmää. Ani yazıcılıklan da zanaatlanêrsınız, üürediciliktän kaarä var taa bir zanaatınız, yazıcılık. Yazêrım da, naşey ölä geler bir şey aklıma, yazêrım. Meraklanêrım, ne içinsä, tabiat için şindi yazdım bitki kerä bir şiir, bizim tabiat için. Nicä, sora var nicä okuyayım onu. Evdokiya Petrovna, biz büün oldu kısmetimiz sizin uronuzda bulunmaa, muzıka, türkücülük urokta. Ama bän büün mutlaka isteerim, biz, elbetki, bizim siiredicilerä gösterecez, nesoy siz işleersiniz uşaklarlan, ama bän mutlaka isteerim büün ayırı sizin sesinizi dä işitmää. Yakışarsaydı, bizä bir gagauz dilindä bir gözäl türkü çalasınız. Kul alemin evinä donak, kul alemä her kerä yalpak. Diil lääzım hatır hem ikram sendän, sade olma sän pek irak bendän. Diil lääzım hatır hem ikram sendän, sade olma sän pek irak bendän. Kol aykırı sän bana deni, sade dübüdüz yakma sän beni. Bän prost edecäm seni her kerä, sade bak bana sän kimär kerä. Bän prost edecäm seni her kerä, sade bak bana sän kimär kerä. Bravo, Evdokiya Petrovna, gerçektän bülbül gibi sesiniz var. Bu türküyü siz mi yazdınız, yoksa kimdän alınma bu türkü? Çoktankı ta mamunun. Mamunuzun türküsü, ama bu gerçektän sevda bir türküsü. Bakın, ne kadar gagauzkaların harakteri burada gösterer. Bän seni severim, ama sölämeyecäm sana. Sän sade bak bana. Da, da. Bakın, ne kadar istoriya, derin istoriya, maanalı bir türkü. Pek derin. Sän bilersin, var bir türkü, çalmayacam, ama söleyecäm, bän isteerim göstermää burada, nesoy insan bizim esaplıymış, da utanacakmış, da kendi sevdasını, sevgilini göstermäzmiş. Da söleer, bütün yaşamak beenmiş o insanı, ama eşlenämemişlär. Da söleer, ani nezamansa onun çocuu bunun kızını alsın, da nezamansa da onnar annaşmakta yannaşık otursunnar. Bak, nesoy, хотя бы bu kadarcık, bari bu kadarcık. Pek esaplı insannar bizim. Bän, mama annadardı, benim mali annadardı, bän tölä esaplı ayleyä dä düştüm. Da tölä beenerim gagauzları. Bän isteerim sölemää sizä helal, ani siz ilerledersiniz hem tutêrsınız aklınızda. Bu türküleri toplêêrsınız mı? Çünkü hepsimiz biz bileriz, ani vakıtlar geçer, onnar kaybelerlär. Var mı niyetinizdä toplayıp tiparlamaa ya da brakmaa bir tefter mi, bir şey mi sizin ardınızdan gelän üüredicilerä ya da uşakların bir kimseyinä? Var niyetim, var, niyetlenerim. Te bendä bütün papka var, benim şiirlerim, türkülerim, uşaklara üürederim. Bän isteerim şindi çekmää bizim siiredicilerin dikkatlıını, olmalı, şansora esap aldılar, ani bän büün kararladım programamıza gözäl bir şalinkaylan çıkmaa. Bu şalinkayı da bän buldum muzeydä, angısını Evdokiya Petrovna kendi kuvedinnän tenä-tenä, yavaş-yavaş gimnaziyada toplamış hem büünnän-büün nesä eni savaşêr burada yapmaa. Evdokiya Petrovna, bän isteerim biraz annadasınız siz, biz bulunêrız da kär bu muzeyin içindä, ama gerçektän bu kadar çok eksponat burada var. Siz onnarı nesoy topladınız hem nesoy geldi fikir şkolada erleştirmää bu muzeyi? Bän açan beenärdim bu işleri, bän istärdim, ani bu işleri göstermää dä. Ne sölemää uşaklara, te даже история, культура, традиции гагаузская, onnarı da bän yapêrım bu predmettä dä. Ama söleerim, söleerim, uşaklar annamêêrlar. Nesin adını bilmeerlär. Te söleerim, bu gücü, bilmeerlär uşaklar, ne o. Düzenin nicä deerlär, düzen avadanlıı. Onun hepsicii içlerinä deerlär düzen avadanlıı. Bän göstererim uşaklara açan, onnar uşak annêêrlar. Söleerim, bu ne için, bu ne deyni. Ozaman annêêrlar, ama açan parmaklarınnan gösterecäm, uşak naşı annayacek da. O beterä bän istedim olsun burada muzey, ani uçitılkalarda, üüredicilär, o uroklarda, istoriya, kultura açan olacek onnara, onnar da girerlär burayı, uroona görä naşey da göstererlär burada. Onda urok te, naşey da göstermääsä bu avadannarı, onnar göstererlär. Te bän sizä söledim urokta, te bunu, te o nicä, nicä görün onu nicä. O için dä peşkirlär, te onnar da ani evelki vakıtta yapardılar, goda peşkiri tä, bunnarı baalardılar devirlerä, futaları göstererim tä, onnarın nicä evelki vakıtta fistannarını topladım insannardan çok. Ama bizdä burada pek az er dä, bän onnarı koyêrım biri-biri üstünä çok da. Bir dört-beş fistan biri-biri üstünä, ama göstermää deyni çıkarêrım da göstererim uşaklara. Kendiniz mi gezip topladınız, yoksa uşaklar mı yardımcı oldular? Uşaklar da yardımcı oldular. Bän kimdän işittim, sordum, varsa nicä getir muzeyä. İnsannar getirdi. Uşaklar bir şey söleerlär, açan naşey onnarda varmış. Söleerim, sorun mamunuza, her mamunuz brakarsa da, getirin onu muzeyä, ama sorulmadı, getirmeyin. Uşak getirdilär. Bu gimnaziyanın muzeyindän kaarä küüdä muzey var mı? Petunçin var, Pötr İvanoviçin muzeyi. Pötr İvanoviçin muzeyindän kaarä hem buradan başka muzey yok. Başka yok. Onuştan Caltay küüyünün zenginnikleri hem istoriyası bu iki muzeydä korunêrlar. Ama burada gerçektän çok eksponat var, Evdokiya Petrovna. Var, var. Te şindi lafettik direktorlan, ani yapaceklar polka bir şey, iki dä başka bir içeri geçirmää bunnarı. Neçin çok eksponat da bän onnarı bulamêêrım nereyi koymaa, onnar biri-biri üstünä durêrlar. Ama eksponat var, uşaklara var naşı görmää. Uşaklar meraklanêrlar mı? Sölediniz, goda peşkiri, türlü dermilär, basmalar. Meraklanêrlar mı bu işlär? Meraklanêrlar. Te deerim ya, bän kendi klasımnan, benim bıldır sekizinci klasta, bıyıl onnar dokuzuncu, da bıldır sekizinci klasta biz gösterdik kısadan düün adetlerini, ama kısadan, düünürcülük kısadan, nicä godayı gösterdik. Hepsicini te ölä kısadan gösterdik, ani uzaltmamaa deyni, neçin başka uçitılkalarda gösterdilär başka bir şey. Ama godayı biz gösterdik dä, oynattık da, söledik dä, ne zaman onnar olêr bu godayı, ilerki vakıtta sabaalän çıkarardılar, çiin sabaalän. Da sokakça giderlär da insan bilärdilär, ani kimdä goda, çıkardılar da görärdilär, kim nicä baalı, angısına naşı baaladılar, nicä goda peşkiri yapılı. Goda peşkirini gelin lääzım yapsın kendisi. İşlemesi dä, peşkirleri dä, boşçalıkları da, hepsini lääzım da yapsın gelin kendisi. Neçin o vakıttan sayılardı gelin, angısı ani herbir işi biler, o islää gelin. Angısı ani bilmeer, onu pek bakmazmış. Saygılı seyircilär, Evdokiya Petrovna annattı bizä goda peşkiri için. Bän isteerim göstermää sizä. Bu gerçektän unikal bir eksponat bu muzeydä, angısını Evdokiya Petrovna kendisi yapmış. Kendiniz mi yaptınız? Kendim yaptım bunu. Demäk, te bunnarı hepsini yaptım. Şkoladan geldiktän sora işledim. Bu düümä, ölä mi? Bu düümä, a bu sayma. Deerlär sayma, gagauzça deerlär sayma, rusça deerlär крестиком. Hem dä bu shemaya görä yapılı. Bu shemaya görä yapılı. A bu düümälär nesoy yapılı? A bu düümä deyni dä var ölä bir iinä. Bendä sora klasta var, bän sizä gösterecäm. Düümä iinä, onnan pek hızlı yapmaa. Sade iinä geçirersin o iplii dä, onu düüyersin bu yana dooru. Pek kolay yapmaa onu. Evdokiya Petrovna, bän isteerim, biz biraz annadalım bu plat için, bu materiya için. Çünkü büünkü gündä bölä plat bulmaa yok kolaylık hiçbir erdä. Da, yok. Yok, aradılar başka devletlerdä, Ukraina, Türkiye, ama bölä plat, bu goda peşkirlerin platları var sade bölä kolekţiyalardan, nicä sizin annadınız bana. Kim yapardı bu platları hem nedän onnar yapılardılar? Çünkü mutlaka isteerim söleyäsiniz, çünkü bu gerçektän bir pek incä hem pek önemli bir iş bizä, bizim istoriyamıza deyni. Bu pladı pek evel vakıttan yapardılar bürüncüktän. Bürüncü büüdärdilär. Olardı onnarda koza därdilär, gagauzça koza, koza därdilär. Te kozada eveldän, o kozada hertürlü koza varmış. Nicä poroda, nicä var herbirinin porodası, te bunnarın da porodası varmış. Da en çok bir poroda kozada varmış 400 metra iplik. 400. Da te onnarı onnar koyarmışlar kaynak su içinä, bularmışlar onun ipliceyini. Da te o ipliceyini makaralara sararmışlar. Da sora te o ipliceklerdän dokarmışlar. Şindi bu sarı beniz boyama mı? Yoksa onun, bu bürüncüün benizi mi bu sarı? Diil, boyama. Bu boyama, bu sarı. Birazcık boyama, birazcık boyama da. Bu pladı kim dokudu? Benim anam dokudu, bän dä yardımcı oldum. Aha. Onu makara gibi bir şey sarêrsınız da düzendä dokuyêrsınız. Kaç metra onun genişliiydi? Onun genişlii te bu kadar sade. Te bu kadar onun genişlii, где-то metraya yakın, yakın 1 metraya, ama 80 santimetra olabilir. Ölä где-то 80 santimetra. Te onnarın var tarakları, var çimbarları, çimbar, yani tutêr pladı, ani plat gitsin bir türlü genişlii, ani daralmasın öteyä dooru, daralmasın deyni, te koyêrlar ona çimbar. Da dokuyêrlar öteyä dooru. Dokudular ölä bir 10 santim kadar, diiştirerlär çimbarı. Dokudular, genä diiştirerlär postoyanno. Sora da sarêrlar krosnaya, te burada görersiniz. Sarêrlar, aha. Ama bän isteerim çekmää bizim siiredicilerin dikkatlığını. Dokuyêrız biz bir, dokuyêrız, ama bu dokumanın nicä makarası bir kalınnık, ölä dä bu iplikleri bir kalınnık. Ne kadar lääzım germää bu iplii stanokta, düzendä, ani materiya, plat yapmaa deyni, bu inanılmaz bir şey bizä deyni şindi geler. Şindi geler ölä, ama ileri yapardık ya, bunnarı yapardık. Bän pek az etiştirdim, etiştirdim, dokudum da. Ama küçüktüm taa, mamam beni üüredärdi, neçin gagauzlarda var bir laf: kız kundakta, kız kundakta, çiiz sandıkta. Çiiz sandıkta. Aha. Kaç metra plat lääzım da olsun hazır anada, ani kızın goda peşkiri olsun deyni sora? Kızın goda peşkiri taa genişçä, ama onnar dokardılar taa daracıkta. Onnarı verärdilär. Ne kadar düüncü var, hepsicinä birär peşkircik verärdilär. O baaşış, ani gelmiş sana düünä deyni verärdilär baaşış. Ama baalardılar, çan deverä baalardılar bu türlü. Zaten ne kadar taa kısa, ne kadar ani goda peşkiri, taa kısarak, ama baalardılar. Deverä, sora baalardılar orada taa yakın insannar, tölä peşkircik. Bu goda peşkiri sora ne olardı ondan? Bunu oynadêrlar, dooru mu annêêrım? Düzüler, yukarda ne bulunêr? Yukarda bulunêr, bu kızdan gider güveyä. Güveyä. Da orada onun içindä güvenin gölmää. Gölmää. Aha. Aha. Da o için onu oynadêrlar, oynadêr onu dever hem deverka. Birazcık dever oynadêr, sora birazcık deverka oynadêr. Bu peşkiri sora mı kullanardılar mı, yoksa onun lääzım korumak adeti mi var, nesoy? Onun adeti bir tane ikonanın önünä koyardılar. A, ikonası. İkonanın önünä koyardılar da te ikonayı donadardılar ikonayı ondan. Bu sizin düünnük peşkiriniz, ölä? Benim goda peşkirim. Korumuşsunuz? Korudum. Neçin, o önemli bir iş. Kaç yıl geeri evlendiniz? 74-tä dä evlendim, bän dä çekettim şkola. 50 yıllık peşkir istoriya, ama dokunmuş o taa ileri. Taa ileri dokundu. Kundaktaykana bizim büünkü kahramanımız. Bravo isteerim sizä sölemää, Evdokiya Petrovna. Bu türlü dä üürettim uşakları. Bu türlü dä yapmaa. Bu türlü dä yapêr uşaklar, bunu taa islää yapêrlar. Orada bendä var bir stend, klasta gördünüz, ikonacıkların yanında, onu yaptılar bizim üürenecikalar. Siz evlendiniz bu adetlerä görä mi? Da, bän bunnar. Godanız, fenţeniz, hepsi vardı mı? Hepsi vardı o zaman, fenţä dä oldu, düün dä oldu. Bu goda peşkiri benim. Bän kendim yaptım, taa şkolaya giderkän. Aha. Şkoladan giderkän, açan uje mama üüretti beni herbir işlemeyi işlemää. Sora geldiktän şkoladan, sora te yapardım bu peşkircii. Sora dokumaa da üürettilär, te mama üüretti biraz, ne kadar etiştirdi. Sora kaynanam geldi, ondan dokuduk pala da, herbir şey, kilim dä dokuduk, herbir şey. Evdokiya Petrovna, büün ne kadar önemli, ani gençlär bunnarı bilsinnär? Pek. Pek isteerim bilsinnär, neçin o işindä savaşêrım, kerpiç tä kestim. Onnarlan, ani göstermää, bizim küüdä hiç beygir bir dä yok. Tomaydan gittik, aldık beygir, kardık çamur, kestik kerpiç, gösterdim kalıpları, hepsini nicä yapêrlar, bän gösterdim, sora onnar yaptılar. Kerpiçlär taa durêrlar, sora biz onnarı çevirecez, yapacez onnarlan dokurcun, bilirsin, şu dokurcun, açan yuvêrlar onnar biri-birisinä, dokurcun da gösterdim uşaklara, ne türlü onnar anaları, bobaları ev yapardılar. Nesoy çok kuvet onnar koyardılar bu işlerä. Hem dä gecä-gündüz dä yapardılar. Gecedän taa karardılar, sabaalän bunnarı kesärdilär o kerpiçleri. Zor işti. Ama insan yapardı, hem dä yapardılar meyciylän. Te bu uşaklara söleerim, ne o meyci, uşaklar annamêêrlar. Ama deerim, te söleyim sizä, ani bu meyciylän açan yapardılar, te bu insan, angısı, ani düşüner, ani nezamansa o lääzım kerpiç yapsın, da işider, ani te bu insan yapacek kerpiç. O gider ona, ona sorulmadık, te çaarılmadık, gider, açan bu yapêr, o da işider, o yapêr kerpiç, o da gider ona da, te insan olardı, 30-40 kişiyä kadar olardı, da bir pazar kesärdilär 4000, 5000 kerpiçä kadar. Da. Bütün evä deyni. Bütün evä deyni. Bir evlik kerpiç yapardı bir gündä. Bir gündä yapardılar bu kadar çok kerpiç, koyardılar imää. Biz dä şindi uşaklarlan, bän dä hep bu adeti gösterdim onnara. Açan bitirdik kesmää, ne kadarcık biz kardıydık, koyduk pala erä, koyduk imää uşakları, Otçe naşı okuduk, da oturduk da bir borça idik. Ana-bobalar destekleerlär mi sizin bu istemeklerinizi ya da üürenmäk kurumun öndercilii arka olêr mı sizä bu işleri yapmaa istemesindä? Olêr. Natalya İvanovnaya bän açan söleerim bir şey, naşta bän isteerim bir sıra bir şey göstermää. O bana herzaman arka olêr, herzaman metinneer beni, ani bendä var haves bu yaşta da bu işleri yapmaa. Hem dä taa hiç durgunamêêrım da. Onnar şindi küçük tä, onnar annayamêêrlar hepsi neyä geler. Ama açan vakıt geçer, onnar sora, a, teti, bunu te lääzım da üürenmää, bunu lääzım da üürenmää. Hem dä pek, bana pek geler ölä sıcaklık üreemä, açan uşaklar bana zvonit ederlär, açêrlar telefon da söleerlär, ani buldum bir tefterimi, da o tefterdä te ne yazardı, siz ne sölärdiniz, aklıma geldi, bän te bu işi yaptım. Da bana pek meraklı geler hem dä sevgili geler ölä. Evdokiya Petrovna, büün uşaklarsız yaşayabileceniz mi, acaba, alarsaydılar? A-a, yaşayamayacam. Neçin sordum bu soruşu? Çünkü biz bileriz, ani siz şansora pensiyadaysınız. Da, ama yaşayamayacam. Kaç yıl şansora pensiyadaysınız? Ha, 12. 12 yıl pensiyada bulunarak Evdokiya Petrovna kendi canını, serbest vakıdını hem bütün üreeni verer uşakların terbiya etmesinä. Şükür sizä. Bıkmadım taa hiç. Hiç bıkmadım. Hep tä isteerim naşta eni yapmaa, hep tä isteerim onnara bir şey naşta eni göstermää. Oyunnarı da, bän pek beenärdim oyunnar. Bän bir bitkidä, bän bir dokuzuncu klası, çaardılar bizi şarap yortusuna. Da bän o uşakları üürettim kiraţa havası oynamaa. Onnarlan gittik, şarap yortusunda oynadılar uşaklar, meraklandılar, pek beendilär. Büünkü gençlerä ne acaba isteersiniz nasaat etmää? Ani kultura korumasınnan, gagauzluu korumasınnan baalı. Da, bän pek isteerim, ani korusunnar gagauzluu, hem isteerim dä kılmaa, tutmaa analara, bobalara, ani uşaklarlan lafetsinnär gagauzça, ani uşaklar gagauzça bilsinnär. Onnar pek az bilerlär gagauzça. Söleersin onnara gagauzça, onnar annadêrlar sana, rusça söleerlär. Bän dä herzaman onnara deerim, bän seni annamadım, sölä bana gagauzça bu işi. Neçin bizdä lääzım istoriya, kulturada bän onnarlan lafedim, 100% lääzım lafedim gagauzça. Muzıkada 20% lääzım gagauzça lafedim. По технологическому воспитанию 50% lääzım gagauzça lafedim uşaklarlan, bän ölä dä savaşêrım. Dedilär bölä, bän ölä dä savaşêrım onnarlan lafetmää herbir urokta o kadar, ne kadar ani lääzım, onnar bilsinnär. Da bän isteerim te tutmaa sölemää analara, ani onnardan çıkêr hepsicii. Onnar açan yollayaceklar uşakları, ani bilsinnär gagauzça, bizdä burada kolay olacek bizä onnarlan lafetmää dä. Da isteerim sölemää, ani unutmasınnar gagauz dilini, kullansınnar gagauz adetlerini. Gagauzların pek gözäl adetleri var. Bän prямо doyamêêrım onnarı göstermää, onnarı sölemää, onnara, ne kadar gözäl adetlär var gagauzlarda.